Lanjutkan, guys. Tadi itu terputus. Ada kejaringan, putus-putus tu live. Kita lanjutkan. Ada kejaringan, guys, makanya terputus. Iya, satu, dua, satu. Iya, tabe' tu kita mangura-ura sambali mai Kalumpang, male ko mai tangke' jo mai dolo. Dakarang ki karoro, tapapamesen deta dolo. Tadi terputus, pemirsa, karena kendala di jaringan. Oh. Karesan jaringan. Halo. Adel. Adelia. Ya. Kanjeng. Kanjeng Mami. Iya, Kanjeng Mami. Ini Kanjeng Papi. Bisa kami dekarang paki karoro sido. Ale bami ko jono boko keno. Ini wakil ketua. Oh, wakil ketua ini. Nambai Kanjeng Mami nasang lante. Ya. Apa, Dek? Wah, Kanjeng Mami. Kanjeng Papi ke anu? Kanjeng Papi. Lagi. Apa nakua? Kanjeng, eh? Oh. Tadi mo. Tappu. Ini naru ko kita. Laki alina. Laki ala sangka di pal. Susi nasang ya. Lah, bitangkan na untuk ke. Jong padang tu pira na. Iya. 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 Iya itu. Ada kami jaringan. Gimana, bosku? Hei, kadake jaringan. Biar ketu setel jaringan, kadake maraloi. Itu ceritanya. Nasongkai mi ko. Sudah laku polo gitu kuda ka. Masendalku. Aduh. Mana sendalku, Kiki? Nah, ko mau di katu Kiki. Tante minta maaf, eh. Saba' itu Mama Epan to, nakua ndaka ojek, saba' mau ka nakua ngupi. Orang cantik melinjo saba' masiri ditiro lindona. Masiri di anala kamera na tutu tilindona. Terlalu cantik apa? Iya mira, terlalu cantik lan na. Iya mira. Kami tu kadake ki, apa tanam pisang mah, kan kami. Iya, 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 Iya. Tontong bangna mekatabe' lako mintu' patomatuanna. La'biraka tomatuangku sambali mai Kalumpang. La dipanatang tu jona massanduk, taperangi tu sandukta. Iate a'pa' sandukna saroan Torotangnga. Iate karua, sandukna to lima saroan. Saroan to dolu da'dua, saroan Tangnga Tondok, saroan Nangka, saroan Tanete. Yo. Pada tiro to sandukmi, mitiro tu to nabai tu palobai. Yo, kurre sumanga'. Woi, karesan jaringan. Iyo, iatu palobai agi-agianni. Tanda dulu kasi tu ori na tu palobai. Tana malah ko sadena. Yohanes Pademme langki kita to tengahnya tondok, bro. Tengahnya tondok, bosku. Sudah ada yang ambil di sana itu. Oh, jadi diballak kita bai dia tu raya, guys. Bale ballak. Tania mo bale ballak, ena bale ballak, jong Palopo, ini dia tu raya. Bale ballak. Ada jaringan lah. Yo, tabe' lako kita te nagari sola nagarian. Ta mentiro sola nasang ki pamale te jona sambutta. Iate natoinna Poripo, sandukna Tagari 1. Dekomi ambekan dolo. Iate natoinna Poripo Pajo, sandukna Tagari 2. Iate sandukna Tagari 3. Tiro ko mai. Sandukna Dengemen Tanete 1. Sandukna Nerate. Sandukna Mentanete. Mentanete. Sandukna Kadundung Tagari. Sandukna Papananungan. Sandukna Parara. Yo. Ini kami. Ini. Parara tuh. Iate sandukna Dengen. Deko bore siang. To, misa sasese. Iate torrona sandukna Saron Tagari. Pitu. Satu. Tama mo komita sampai kita sandukna tungkanta. Komita. Iami anu te. Iami sambat te. Tagari 11 Saruang, Kalumpang, 5 Saruang. Oh iya, mangka mana tama siapa lalu. Tidak aman itu. Ada pembang. Laku lanno da muka bisa. Ada ka? Yang deh. Bonde sauko. Andi Yasin Padang, anak hitam putih, Bos Martinus. Oi, ini kita kasih hitam putih, pemirsa, karena banyak sekali darah di halaman. Tidak bisa ditampilkan di live feed kalau banyak darah, pemirsa. Nah, kan nongki pelanggaran ke ini tau. Begitu, guys. Disengaja kasih hitam putih tuh. Kembar. Mana sama ya, Bang? Alan. Mana kembar? Salisikku, oh, pemakaman tanggal 11. Tanggal 11, bosku, baru dimakamkan. Bagi dua mi to. Mereka apa pada dulu? Nanti pandita. Oh iya. Aku kande pa kita. Iya, aku kande. Iya, na kau betul-betul aku kande, Bang. Pasilari ko mo yan, dikande mi pasadiong kumbulian. Iya, pasadia kumbulian, papahiduang ka. Pandita, inde, pandita jo. Bagi dua itu, bagi dua itu. Alai si dolo, bagi dua. Andi timo. Oh, ini, oh, iya. Ini pandita mai satu, mo beta, iya, ulu tawamu ku tolu. Oh, malau itu. Bagi dua kan tolawan na. Daripada tidak ada. Bener, dia lah. Live. Ini semua saudara dari Kalumpang, Mas Bro. Ini kita sudah di Lentang dari Kalumpang ini. Dari Kalumpang? Iya. Pas banget ini, bosku, kita berada di lantangnya orang Kalumpang. Bisa ri. Mabau. Halo pemirsa. Halo guys. Bambera tu tawami, Tanta. Malaysia mereka. Ah, Margarita Mangiwa ini. Salama' sola nasang lako mintu' keluarga. Oh. Salamana di Margarita Mangiwa, orang Kalumpang. Halo, Ne Farel. Benar Ne Farel. Eh? Oke guys, sudah itu dari Kalumpang. Kita lanjut lagi di Lubaba, Lubaba guys. Tuh, orang ma'landak. Bagian perlandakan daging. Suka itu. Tangkottamo. Dikotau manda. Dikotangkottamo toi. Iko, iko, iko toi. Aku toi. Ianna tae uran dako taku dibaya. Pandita pa bisa. Kelahiran. Cocok, tongan rumah man. Tongan betul. Yo, pagi. Menurut kakak ya kita. Oh iya, iya, dia lah dulu. Nah, karena sama tu jaringan tu, saya. Pakai jaringan. Nah, dia apa nih, guys? Sangira Malonga. Sangira Malonga. Oh, itu paling. Belum, aku makan. Ada sarungnya. Gajah dulu. Sini teh. Sini teh. Di Batu Setia di anu Batu Kuai. Ini dong mau di sini, weh. Di Buntu kan sama. Sama ini sama, weh. Di Pemalang itu mana kok? Iya. Oke, silakan, Bos. Masuk ke bagian dalam. Iya. Bagian dalam langsung deh, guys. Iya. Mantap dia. Mantap. Mantap. Inilah pantolo di Kubai. Iya, pantolo bagian dalam. Satu pilih. Rasa ija to, rasa ija to ngomong te. Iya, mira, marasa lima. Weh, marasa lima. Marasa lima. Ada mungkin tiri tentang. Weh, mau to ngomong hilang kan di pa. Nde pe. Oke, baik. Oke, baik. Mantap. Mantap. Iya. Ore, syuting dulu ke dah, kono kami. Mantap. Nde pe, ketua ija. Iya. Ketua ija. Bana te ketua nanti. Ketua yang di samping. Oke, baik. Kancing mami, kancing mami nanti. Kancing mami, kancing mami. Oke, baik. Kancing mami. Kasih. Ya, mira. Salama' lako teman tolo. Oke, baik. Oke nih guys, mungkin sekian dulu untuk videonya, nanti baru kita lanjutkan.